O nanga whauau ala EFKS TV o televisi ala wainga. Ma le tātou porkalame o le Suluaulama, le tātou porkalame Afiafi. I le mai ai o whiau mga ruenga si o tātou atunu. Whamalo i tiu te mawhaiva, sa whenga i me le tātou atunu i so se tafa, e le ngata i Samoa nei. Whapefo i atunu e mamao. Ai mua i whamalo, e ma le whaftai tātou langolango au tū. E o le tātou porkalame leo Suluaulama, mo whai e peo na tu inatu le tātou porkalame. I lea Afiafi, ma lea Afiafi. Mai le asongafua e o i le asfaraile. Whamalo i le mtanga luenga o pisinisi ala manuia maleipa. O le tātou whale o loa anga lei o le SOS. Whapefo i le alofa mai o le tātou Papa Instant Koko Samoa. Ma whai e peo na tu inatu le tātou porkalame nei o le Suluaulama. I lau maota ma lau lawa, ia whapefo i so se tafa o le nei la rolangi, o lo mau o mai tātou porkalame Afiafi le nei. Ia o le whamalo lava i tiute sa whita i tunga i tātou atunu, e le ngata i Samoa nei, ia whapefo i atunu e mamau, e le ngata i lo ainga, ma le awhioanga ma le nuu, ia whapefo i le malo, maona vaenga ese, o lo o whita i tunga i le mamalo si o tātou atunu. I tiute ese. Whamalo i le kalesia ma le usunga fono i le aitalsia le kalesia i kolisi whawhaiwhi au i malua. E a whamalo atu i sunga i toi ina ma o lato whalitua. Whapefo i le au whainga luenga tutofi a le atua i sunga i whawhengainga ma o lato whalitua. Ia le au sufono filifilia. Ia whapea fo ile loa le usunga fono wa auto waa ile aitalsia le kalesia le kolisi whawhewhi au i malua. Ile fono usu fo i le nei tausanga. Whamalo ile au tau si fono, le au tau tua vai. Ia au ale tau singa o le fono i le aso ma le aso. Whamalo ia te utou. Ia o le vai tau fo ile nei o le lava o le malo lo. Ia ona tele le tapenanga. Ma ngā sisenga ma ngā o mai tua fale. Ia au ale fonga tau mafo lau whainga luenga, ia male au si fono, ia ma ila tau uma o lo au ai le tātou fono i malua. Whamalo i le maftanga tina, mo le sauninga sa whenga i le nei aso. Whamalo i le taitai o le sauninga, le sunga le whalitua asa walinga nu time, o le whalitua o le sunga le toina, o le taitai fono lau o lau toina. Ia whapea fo ilo na au waa, ia whamalo fo ia seve te i fui maono. Ia o le sa fulfulaina le upo le nei aso. Malo la unga. Malo ta pena waftai sauni i ta pena o le nei aso. Manat fo inisi fuafuanga tina sa whenga ye le nei aso. Whamalo tu lava le tātou Suluaulama. Whamalo fo le lolo le maftanga o tina. Ia mai a whalitua toi ina. Ia whalitua le o whawhengainga. La whainga luenga, ia se io o le lava loa o le maftanga wau, whamalo lava. Ia ona o le tau whaivaro filima, ia e mao popo e le tātou e kalesia, ma mawhanawhana i le taita inga. A le tātou e kalesia, le ngata whoilea ia whamalo i tiu te mawhaiva. Tāpenanga o le nei aso i le whono usu o le kalesia. I ona vaenga se whamalo i le official whailau tusi, ma le official tupe. Ia o le ofisa tūtutonu o le atou lo paimali mai ele tapenanga o le tātou fono, whamalo atu. Whamalo whatoto i le usunga le whailau tusi ma le tutupe. Ia tapenanga o le tātou fono ma le whainga luenga atoa le tātou ofisa tūtutonu. Whamalo i le uso leitua o le mkuka, sunga le whaifi au ia whaui. Malo na au waa, malo lava, malo ngā lulue. Ia e tua atu ia le whaasiri ngā malosi. Ia ngā lue ina o meo le tātou fono ia te utou, malo le kuka, e le whaino fia le kuka. Ia ai malo lava mo tiu te whaawau i le tautua ina o le tātou fonotanga. Ia whamalo fo i whaululunga o e kalesia, ma so se kalesia e sunga i whaife au, tausi mta ngā luenga, ma le loa loa lau whai ngā luenga te tofia le atua, i so se whata whaitaulanga. I Samoa nei mātunu e mamau, whamalo lava mo tiu te mawhaiva, whenga ia ile nei aso whamalo te talo, ia te utou lau whainga luenga, ia tuli ia i pea whe au matiute si o tātou atunu mana tama whanau. Whamalo ile malo, whamalo i whaululunga o tanga luenga le malo, le ngata i leo le loa le au whainga luenga i lato o lo vai malima iai ngā luenga le
tāngaloenga le malo, tāngaloenga tūmoti, ia whaamalo atu tātou Suluaulama, i le nei vaenga le Afiafi, ia le waka ko o mai le aso so o mai le asfalile. Ai malo lava ngā lulue, tiu te mawhai vai se sa whenga e mo i tātou, whaamalo fo i leo le malo, ia malana masiofo, o le suiao, malana masiofo, ia o le tamaitai pālemia, ma le sui pālemia, o sui mamalo uma o le fono usu o le atunuu, fio ngā li whaipule, mai ai i le vaenga whaupwhai, a ngai al tātou malo, ia se i lava loa, ia le sui o le kāpeneta, ma se whapena ia sui mamalo uma, sui whaipule, o le tātou malo, ia whamalo i le whailautusi, whamalo i le whongwhetalai, ma le sui whongwhetalai, le ngatai lea, ia o le whailautusi, ma le vaenga le fono, ofisa le fono, o la tōlo o vai malima iai, ia tiu te mwhaiva, i upu whai o le tātou atunu, whamalo atu, tiu te mwhai, whamalo fo i tu whare whamasinonga, o whionga whamasinosili, ma le wasenga whamasino, ia whamalo atu le tātou, po kalamele nere Suluaulama ia tautou, i tiu te ese sa whenga iai le ne yaso, whamalo fo i pisinisi, le au whai pisinisi, au whai ati nae, pisinisi te tele le taulanga nei apia, o fili maketi ese apia nei, manu itua, ia le ngata fo i lea o lau whale o loa, ia o loo tautua ai nei o tātou wawhioanga manu itua i nei polu, ia whapea fo i le mo tele sa la whai, whamalo atu, mo tiu te mawhai wa whamalo i lau mātutua, le ngalo whamalo i lau mātutua, ia o lātou Tapuaiga o loo manuia i pēr whaatinonga o tātou whiau, le aso, ma le aso, manatu fo i whapea nāni nei aso, tini manuia whiau mga luenga, saonga le mu, ona o le Tapuaiga le au mātutua, whamalo i nei o tātou mātua malolo pensione, ia manatu wa tō waa fo i le fono i malua, ia wa fo i le tō whai o whautua, ia ma le awai pēr i le fatua inga tausi o le tautua ino le kāle sia la na pufai, ia sosoani fo i le au whai ngā luenga le neiwai tau, whamalo atu ia te utou sa mua i malai ngā luenga, malo lava whaatoa toa, malo ono sai, i tiu te mawhaiwa. Ia o le whamalo i nei whanau, le wa tu wa onga, e manatu o lai alu fongo i malua, ia o lai whaile o ngā tala ma o ngā tau loto maiti, whamalo na mo i la tōlo whaamuli mai tātou i kālesia le ngata i nei samo nei, ia whapefo ia tunu e mamau, malo whaamuli, ta pena leile loto maiti, nei vaenga na whaatonu atu le tamama tina whaifi au, ia au leitala ta maiti kau ia kua ko le fongo, ia au maua leitala ma tau loto le whanau, molo la tō waso, ia wailingi sunga ngā fo i mai a, ngai vai aso, ia oso ro maloka mai te tātou, ai whamalo le whamalo fo i nei whanau, malolo ia onga, ia mo fo i lea manoa, ia o ia vaenga te tau mo tō waso, o mo nei, le aso sao tamaiti, whamalo atu ia te utou le whanau, ia malo lava, alu ia o le pepa loka mai ki ia maa o koe mea onga, o kia ia le ako, ia whamalo atu, tāpina ina o nei mātua foi, ia, whai foi wa uma le uso e awe lea onga, ia le u whakarikali lea u le mamoli le whalo le whiwhi au, ia le whanau, ia ona o a onga molo lato waso, ia olo tāpina pena atu, ia malo lava whamaoni, ia le tātou au whamuli, ia o le leitala le whanau, ma lato tau loto le na whaatonu atu le sunga le whaafenga, inga ma le whaletua, e tapena e fo ia tu loa le uma le fono, whaate tailo, ia ma tapena e loa nei tapenanga muli, ia o sauni ai molo lato waso a sa le whanau whamalo atu, ia te utou whamalo i le au tautua tua vaina i tātou ainga, ia o le nuu o le kālesia, o fia fo isa a matai fi au nei aso, ia po ngā uta, po ngā tai, ia po taftafa fo i le fale, ia whamalo atu le tātou Suluaulama le nei vaenga o le Afiafi. Ia ai la faisin tātou malolonga, faisin whaafiafianga atoi fo i mai, ia o na whaawau leo le tātou polkalame o le Suluaulama.
Toi fai mai tātou por kalame ne Afiafi, a whapeto a māua mai tātou whasaralaunga, e a mālo lava le ngā lulue, mālo tau pati ne yaso, le fua tātou le lata i le whaiunga le neva yaso, mālo lava tau wasa, mālo on sai, whia mga luenga mai ale amatanga le vai yaso, ia se ipa ia mai fōi, ia le ne yaso Afiafi o le stofi, tai au les whareile, ia mawha mai e fōi tiu te mawhi au le neva yaso, ai o le tau longo lava le tātou por kalame ala ilana por kalame o le whaamalostino le ola. Ea o le tau longo lava o le whaamalostino o le vaenga o le tātou soifua mo le ola. A o le por kalame o le whaamalostino mo le ola. O le tau sami pāleni, tau singa o lautino pāleni, tino momosi ia ma le soifua umi, soifua whaaloloa. O le por kalame o lango lango malo si ai le tanga luenga le soifua maloloina i le vaenga le TP po le fatafata vai vai. O le vaenga le HIV/AIDS. Ia male vaenga ale kanesa tele mfa mai o lo afia tatou nei vai tau e manatu fala u lo so fo malo loina o fa malo stino o se a upenga le mfai no tatou ta pena I fa mai o no lofia ai tatou I le nei vai tau ale ase atu mo se fa poponga o tatou por kalame o fa malo stino le ola ia ole fainga pa anga tatou e fakasa TV ia male fionga e tole forma tatou fale koleni o Hims Fitness Center ia polea foi se fa malustino mo tatou le ne Afiafi. Okay, o lela o li mai e anu anu lela na anu fa pele ku fa pertas. Lua. Tor. Fa. Lima ia koma foi se vai fati. Kodo seki kai fai me uma ale kodo seki ele le vela lo ia masolo kingo me le feeling avo so kwa amaka vole me amakai as lo tor fa lima ia se vai pero wa kilo mai e o mo le si vai ngale ala se ka kokom e ka kokulo le lunga lo kau au ma mo shoulder Pevengo fai ako o lima o masolo kingo e kauanga tauna ap. Langa o ie ui mai e ala koko e sapalai mai lo kingo so e kauanga tauna ap. Whamalo stino o le olo. O me ai pālengi ma mafolo tino o la marosi o la umi. O se vaenga na po se so ngal na tatou por kalame fa maxino le ola ia mana fo fa na tol to ina to le foa
ia wa fo i se whaamalo si tino le nei Afiafi ia fua le whaamalo si tino i lo soifua na iai e fua i le mea mawhai a o le fo si e fua e tātou le talavou ia kai whaalima sifuru kai whaongo sifuru le aru ia o le au mātutua ia e fua lava o na ua matua fo i le soifua ia o le taulongolongo le tātou whaamalo si tino le ola ia o le whaiwhai pēo le whaamalo si tino ia so uma au le misi le whaamalo si tino ina ia mawhai ona tātou te ena whaamai ese o lo pesi nei ia e sau e laka ma le whaamai au ia sau le makua e fita ia longa winga e whai ama sola le whaamai ia o po i tātou whaamai ia e le o malosi le tino ia e manatu e te lea se ngā luenga e tātou te tāpena iai ia pea afia tātou i whaamai ma vaenga whaapena whaamalo stino le ola paenga o le tātou soifua le whaamalo stino ia o lo tau sami pāleni o le vaenga o lo tino ia pāleni o lo tino momosi ia ma le soifua whaaloloa tātou polokalame ia ngā luenga whaapaanga lau TV lua ma le tātou whalkoleni al him fitness center i Vaivasitai au nanga le fionga ato le foa ia lango mai ele matanga luenga le soifua maloloina le vaenga le TP fatafata vai vaenga le kanesa ma le vaenga le HIV/AIDS ia wone ina lo sa malo stino le yaso i ke foa e le lava ko ela kuloe ka o ko ela lo e moe ia fa malos le lope o so fa malos kingo ia ke ai lo fia moe ia e so so ani moe tau na foi ia e o luar fa malos tino mala tau sami tau sami me ai tau sami fu i lo tino ia au tau longo la vai al tato por kala me awane ingalo lau fa malos tino awa o le fa malos tino o le ola o le vai ngo lo so fu ma lo ola ia fa pe fo ma o mal tato por kala me i le usunga fono le kolis fa vai au malua la mo tarsia le kale si e foi o so sing fa malustino le Afiafi e wa le te lope ya alu sumpalta ya mana foi sina savali vali le Afiafi ya wa esel telo tau mafaya la afia ngai mtato ya ta wala fa manato tato por kalame foi sina fa malustino ya fitau le tau sami ya male fa wa pe ona fa malustino e male ya le so pole mo pole moe ia o le vaenga na o tātou por kalame o le whaamalo si tino o le ola la toi tali watu le tātou potu au tū whaise si tātou whaafiafianga toi foi mai ia o na whaawau pēr leo le tātou por kalame o le Suluaulama Ko foi lalo? Yo ange e susul meo ngofo i lalo o e mana mare upor tu spaia ia e ava lo tama ma lo tina e ma wailo maros ere fata winga ya ula e tu spoi wa menga faikal ere fata we al paluni che poco il palungi perché poco il cuspaia e poto al paluni Kimokeo oh ere favolvole e che lo qua a ona ora ya uno le prima one Kimokeo e che lo qua a ona va euro la Kimokeo e to sulo si toilet o ai le fa ona o mama Kalo al kupa maua ele wo menga ngo fa kwai aua le fai wo oi ka mai ki leanga e sa oi ana me ele toi falunta ele ulo se fala ka e nga ke ulo ele ulo tele era ti va pera ulo chafa Kimokeo e tom de wel vaya ngo tango ele sa sara ulo kulo
Kolo ngoku. Ele tu olongo. E pula fai a pe pula lo kwama. E purera ta mama la faia ongo. E un far pui ya oi. Ah? E un E fialo le fa pupui. o kamaki le anga si. E Mai oi. ngale ubo ngale ele ni la to kavora ko uf. Elese. E ke pisa foi kamaki. Ma fa oi ya oi. Wa fia ngala wa kula valava ke alu fa leanga. Ele é ma fa wa we ya we fa pena foi we ya we. Ki mokeo. Wow. Fa longo mai oi. A wole le ulo man le ulo e ke ulo. Awa ke kangi. Ele tanya wa le on sai. Awa ke kangi. Ele o tanya wa le tangilo notu. Ki mokeo. Wala vale e ke fa long a saulo ki nga manga va mengei. Ah? Yang e ko saule lu mai. O e man mana upu. Ola mana balatina. La manga va menga luenga. Ki mokeo. La kala muli le ke o. Ya wale Ya e ava i loka mama lokinga. Ah? E mawa yo waso. Olimo a Timoteo. Wale okinga. O teu. O aula e lo fai. Ya o abuelo vai fai. Onisi na fa fianga le tai mo le Afiafi. La to tua.
Toi te liu mai tātou porkala me nei vaenga le Afiafi, whapeto a maua mai ia ma whaatalo whātu, whamalo atu, I tiu te mawhai wasa ai whenga ia ili nei aso, malo lava ngā lue, po Samoa nei, ia po atu nue mamao, le ale taimi o le ale aso, ia whamalo atu I tiu te mawhai wasa whenga I mai tātou. Lek tai tai ngalo le au avita avale, ili tātou porkala me nei, ia ona o le taulongo pe o le tātou saunga le mu, ave pasi, ave loli, ave ta avale la ititi, ia se I tautua na ane le tātou saunga le mu lungo o wala, ia whapefo I le wa ita pena te anga ili fale, ia se I tau ave ma le whautauta, ma le whaetete lau ta vale, whaetotolo ma fau, ia wa lava le tau ave ina o lau ta vale, au le whai al telefoni o le alu ta vale, au le whai al telefoni le alu ta vale, whai fusi pau, whai fusi pau, whai le fusi pau vai un whapena alu le sawa whaatapula o le ta vale, o le au al tele, ma muli whai loiro o le au al tele, va ai le patu e wha le mu o le ta vale, ma va ai kolosi ma vai un whapena, saunga le mule o lau tau nuu fale le Afiafi. Vai fo ia le ista vale nai whaasoa ina le au le tele, ia o le au sa vavali ta whaala o le au koleni, ma vai ngam whapena, ia e fo ia me tua alo me tai whau, ia e ono Afia ai ma whaate ia ai oe, ia e le ono toa le tau aveina o lau ta vale, ina ia e tau nuu manuia le fale le umai o whiau mga luenga o le neaso, vai fo le polo nai te ufiti mai lau le tele o tulau saa, ia awa aluaku a soli lo lava na ta alo ni Afiafi ai o lo te pena le lotu le Afiafi nei vaenga na mo le sila fial tātou tunu fa malo e pasi se silane le soifo lau tele soifo malo ni lau tele le tātou tunu a o tau ave le pasi ia pe le wanga I foi le malanga muli o le Afiafi se silane ia tau nu munuia ia le fa moe ia o le anga ia ainga o le Afiafi ai manatu o le a toe se atu tātou potu au tū, ia tātou whawhiawhianga whalenganga, ia vivinga o le atua, tali ai le tātou whainga lotu, e le tā le ono e pe ona masania ia whiawhitaitasi, o le tātou tofi o le nei Afiafi, ia o le sunga I le awa o soani, ia moa au malu vise se fulu, mai le whakasa apa hapa, I le I au kilani, ia o le tātou tofina I le nei Afiafi, ia tā pena whaaleanganga e whia I lau whaafonga, ia ina ia mana le alo le upufolfola ala na wauna, ia ua fo I se tō matau ina whaaleanganga o I tātou, mo le tātou whainga lotu pe a tāle I tūlai rono la to se atu, nei whaafefianga tu pulanga talvou, ia manai vivinga o le atu o tali ai, le tāo le ono mo le tātou whainga lotu o le nei Afiafi, toi foi mai, ia whaawau leo le tātou polkalame.
Samoa o mai ase o tātou Tapuaiga i le atua. Ai a whai tau te le whaalongo mai, o na tangi ai leo lo loto i mea lilo, o na oro o tau whaamaua runga. Ma o matua tangi lava, e tawhi i wholo i mata e o mata, a wā wata whea le lafu maa moea le atua. Tātou te tālo mo le ngāna pa ia. Le atua pa i ae, le atua o le whawawau. Wa whanono manuulo wa tunuhu i le nei Afiafi. Se ia watu whātasi la mātou Tapuaiga i la ua fio. Se ia mātou sula ina ma patipatia lo wanga le lei ma lo alofa whai pēa i lo mātou wola. Ai pangala wa lea li ie. Mātou te langona na lava la mātou whātau waa. Pe awa mātou manatu ifo i o mātou tangata to i lalo ma le lei ato toa i luma o la ua fio. O le ala leo mua isa iri atu i la ua fio e ala le patisonga lo lava ngāna pa ia. Ina ia to ia isi o mātou atu nuu umanei. Ina ia mawhai o na whaiare nei sa ninga i le awa ma le whamaoni e te tau ai. I watu mea uma i le whasirisiri ino lo lava sua whamalu. Talo e ala ia Iesu le li i ma le whaola e toa tasi. Amen. Tātou pese i le pese se lau tolu sifuru ma le wala. Thank you.
O le whaitawina o le tuspaia. Tusi o whiwhilia mai le whengai o tuai. Yeremia o lona mta upo e sifuru ma le tolu. Te whaitawina mai le whai upo e sifuru ma le fitu. Se ia whapau mai le whai upo e lua sifuru ma le fitu. O nisi nei o awhiampa ia le tātou tua. Ai a whai tau te le wharongo mai. O na tangi ai leo lo loto I mea lilo. O na lo o tau whamau runga. Ma o matua tangi lava. E tawhi ifo ilo I mata I o mata. O wawa ta whea le lafu maa moe le li. Yo whai atu I le tupu ma le saa ta mai tai. Yo lua whamau lalo. Ia nofo I lalo. A wai pa u ifo lua pale ali I mata o fie yo lua ao. Punitia ayo I le itu I tonga. E le te tala ina se tasi. Ua ta whea I sa I tā uma. Ua ta whea atoa malawa. Ia e te pae, ma wawai atu I e o mai mai le itu I mātu. Po I whea le lafu mā moena a watu I a te oe. O au mā moe mātang o whie. Pesa ea launa, e te whai atu ai pe ata uia oe e ia. A wana ea o atu I a te I lātou. E whai māli sili. E pule I a te oe. E le maua e oe le ti ngai pe o le whine a whanau. A whai fo I te whai ifo I lau loto. Pesa ale mea o mai ai a te au I mea. O le tele o lau ansala, wa susu e na ai o pita ofu. Ma whaasam noa ai o muri vai. E ma whai e ona li ua e ai te ope o rana pau. Peli ua e na meri o na ila. A ma whai lea. Ona ma whai fo I lea ona mi o le lei o utou. Ua ma sani a mi o le ana. O te whata ape a te ila tau e pe o pute o sekta ua le lea I matangi mai le wao. O lo tofi le nei, o le tofi mai a te au. O fuatia mo oe, o lo whetalai mai a ile li. O wao e whaangalo ngalo I a te au. Au e whaatua I mea pelo. O au lava o te susue ina e o pita ofu I lungo I o mata. Ina I loa ai. Lo ma. O I loa, hau muri luanga, mau tangi whaasolo whanua. Mane le anga o lo tatani. Mau mea whaasole sā, I lunga o maunga I le wao. Jerusalem mai, tā lofa I a te oi. E le whaamaina e oe se I a whea. Whaamani o mai le tua e ana le tātou whaitau, ma whaalongo longo I nisi o ana whionga pa ia. Tu mau at pe ia te ia o na lava vi inga. Nei se ia o I le whaavavau lava. Amen. O le launga I swafa ma maku o le atua le tamā. Le alo, ma le amanu pa ia. Amen. O maua na matua o le launga le tusi sa whaitawina. Mai le whengai tuai. Yeremia o lona mta upu sifuru ma le tolu. A le whai upu sifuru ma le fitu. Ua whai ma matua. O te toi whaitawina e whapea. Ai a whai tau te le whaalongo mai. O na tangi ai leo lo loto I mea lilo. Ona o lo o tau whamau lunga. Ma o matua tangi lawa, e tawhi I wholo I mata I o mata. O wau ta whea le lafu maa moe a rea tua. O le manatu au tu. Ia tu mau I le ola roto mau lalo.
ia tu mau i le ola loto maulalo. E whaingatā na whaatino le ola loto maulalo. O wāro tātou wola i se o langa e whaatino. E ngārurua e sa ili i se manuia. E tausili mo mea mawarunga. O whaailonga. O swafumatai. Mawarunga. O ainga mawarunga. O whaailonga. O ainga o nofo. Ainga o tupu. Ainga o pāpā. Ainga ta whaiwha. Ainga o tama. Tama ma ainga. E tausili le pule. Pule o whanua. Pule o swafa. Pule o nuu. Pule o ngā luenga. E o lawa i ngā luenga le atua. Susu maia. A whio maia. A misi ni whalangina. Oise na tua vai ali i tau whaila uma. E le fia o i laro. Tangata na o le alu a i ngā. E ngaro le vai ma le le tā molima. Ina ua maua mea le lei. Waru i ngā le fia tangata. Ai sa le masani ai. Wa mata ona le loa se vā ma tangata. Ua tautala mai ua whaasau sili. O se ata lea o suinga i le nuu o Israelu. Ai maise o Jerusalema i uta e whito tonu i ai le vaenga le nei o tuse i Erebia. O se nuu sa rofa i ai le atua. Sa tau a puti puti. Ma tau whawhai lele. Sa tau whasusu. Ma vele vele. Ona tafa se maua se ola. Lele ua maua le ola. Ua matua ngalo le atua. Ua ngalo le lima sa whanga ai. Ua ngalo le o inga sa o inga ai. Ua le loa le tu la fono sa whaavai ai. Ai sili ona onga. Ua ngalo le atua sa malu ai. O le fesili. O hai le atua. Pe tātou te tala noi le nuu le noi o Israel. O le atua. O le papa sa whaavai ai le nuu. O le atua. O le lau ele. Sa atua i ai le nuu. O wasa osi whea manga i le atua ma o la tau mātua. O lona winga. O le atua. O le lau ele. Ma le vāni manimo. O wawa uma o na tuto ina le fatu. E whai ma whawai papa o le arufa lea. O le atua mo Israelu. O Israelu fo'i mo le atua. Wane. Mori maua i Eremia. Ua matua lelo lava se vā. Ua maua le marosi. Ua maua le malo. Ua tausile i pule. Tausili i tupu. Tausili i whanua. Ofi mai tapua inga tangata ese o tū maanga whapau pau. Samoa i tapui i tonu o tū la fono le tua. O le wai atu o loto le nuu i tū anu ese. O le matuale e awa lava lea i le tua. Whai mai le perofeta. Po a lava i tū a inga o swinga o nu ese o lo whai malaftanga o whamutalanga. E le mawhai o na li ua i se upu. Le masani. E liu ia ea se lanu o se tangata a Etiope. E le li ua ea fo i se na Mary ni ona ila. O le ala leo le malaia ma le whaatafu na ina. Le ala o le toso na sai sai whaatangata o tawa ina.
Mapu lea nu esi. O le manatu e Yeremia. E le liwa lava e se potos tangata Israelu. A mionga tangata nu esi. O le vaai le profeta. A le liwa le loto. A le liwa manatu. A le to e foi le atua. Wa nao se nu wa whaamala ia ina. Ia toi fuata i le nu. Toi liu tau wha. Toi mawhau whau. Ia toi a le loto mauralo. Le loto sa wha vai e nu ma a inga o Israel. Toi foi tu maanga sa maasani ai. Le ola whialo alo ai. Ma alofa i lo tu aoi. Alofa i lo a inga. Ai maise o tangata. Ai ia siri le ola alofa i le atua. Samoa ai. O le whamalosi fo i lea tara le lei mo i tātou uma i le nei Afiafi. O wau Yesu ke riso rawa ia na whio mai le lalolangi. Mo le whaola ina o le tangata o wa masala. Peitai. Na whio mai ke riso e sa amusia. Sasa. Whepo. Tau runga lava i tau i sa tau. Ai whālongo i sio nei u leo. Louta maa ai. Ia e whama ngano atu i a te i lātou. O wā wa lātou le iloa. Le mea wa lātou whai. Seke viso i nā loto mawa lalo. Pei tai. O lona loto mawa lalo. O a vea ma whaataita inga le lei. O wana whaahea ina. I le soifua manu malo. I le hoti mare tunga malo. O lona manu malo. O tātou manu malo whaatase e maia. I lona manuia e whaavavau. Pe a whai tātou te whaatua e a te ia ma le whamaungi. Ma le loto o whamaularo. Amen. Tātou pese lua se lau lua sepulu.
Tātou whamauraro I rungo le tua e ale tātou tāru. Le atua mamanae, le atua o le whawawau. O mātou iai le mātou Tapuaiga Afiafi masi o mātou atunu nei. Se o mātou osi masi I le tauranga whawhatai I lau lava a whio. Ono lo alofa le whātoa o ia o mafua ai o na tau I manula wa singa sa alo whaiwai ai. Si o mātou atunu I le nei aso. Ai maise o ta māma tina mātutua o tua asina sino I le lātou Tapuaiga I maota malawa. E ui lava, I whaamai ese, o pisi ai nei larolangi. Ai maisa so mātou atu nuu nei. Ai whaafitai ta māu au lo manutia lava Samoa I o aula veai. O lau o whio, lava te whaapare pale ma manutia ma pui pui ma leo leo. Mai lava I maunga te tele se I o I maunga iti. Whawhitai I lau tusi pa I alo mātou utua. Ua mātou whaitau ai. Te whātonu whalau ma avea matai tai tama I lo mātou wola. E ao ai. Ma whaapoto ai I mātou I le ami o tonu. Ia I lava taimi I lo mātou utua. E manu malo ina ai, o mātou tangata e le whili maliti Apollo. Pei tai lo mātou ta mātou te whawhtai ai le whasoasoan sili o lo lava ngānu pa ia. Tai tōrua ina I mātou uma, tūmu musu e mātou loto, I taimi e tau au na whawai, vai ai I mātou. Lea lo mātou tua whawhitai tele. Whawhitai lo lofa malo wanga leia wau e whatau nu manuia mai whai ngā malama. Tō I ina e maisa rau whai ngā wena. Tofi. I le usu I ai o le whono lau e kāle si au au. So longa manuia mea uma I le rofa lau a whio whawhitai tele lo mātou tua. Mātou whapei whalawa lo mātou tama. O lau a whio lawa. O le tua e ao no mātou whanene ina. No mātou whawhitai ama whamanu ina. Lou lava alofa. O waura mātou whawhitai sili le alo mātou o tua. O le taulanga tu tasina e saunia. E ala lea I lo lava ala pele to tasi o Yesu Keriso. Na ofo ina ato ato mailo ni soifua. O le soifua ma le lepo na. O no le tangata ua masara. Na toi soifua manu malo lava o ia I le oti ma le tunga mau. O mātou manu malo whatasi ai mai. E pēr whailea mātou te whaia pēr lo whina ngaro lo mātou utu. Tu mau atu pēr I a te oi. Lava vi inga. Nei se I o I whawawau lava. Mātou whātou ese lo mātou utua. O wawa e sila whia lava. O se Tapuaiga I la ma po nā. I lau sila whampa ia le Tapuaiga se mātou atunu. I le nei Afiafi. O mātou mawhauwhaunga, o tonu lawa I mātou I o mātou manatu. Pei tai lo mātou tua, o mātou manatu e lo o manatu ia. O wala, e le o mātou wala ia. Awa mātou te tālu ta mā. Le ai ase me lilo I lau sila whampa ia I o mātou te ngata tai toa tasi ua se ia lawa e tātea I malai. Aware ta mai whapale pale mai.
Ma whamangalo atu nuu. I le totu pa ia o Yesu ke riso. O lo mātou li i ma lo mātou whaola. Ile ai lawa stasi. Mātou te sulu whai ai lo mātou utua. O nā lawa whio lava e ma lie ai o mātou manao i mele lei uma. Se e whamanuia ia Samoa ma ona taitai. Whatamawa ina pēr i le poto ma le atamai e taitai e le atunuhu i le tonu ma le sao. Ai lawa runga i le alofa ma le loto maulalo. Ina ia maua pē Samoa o le file e muu ma le fia o le ola sa loto o ntangata. Whamanuia i taitai o e kāle sia. Ma au no le tala le leisa o se whata whaitau langa i tonu Samoa. Whatumu pēle utu. Ma le tau whāmai la o whio wāla tau whaiwa whātala le lei. Whamanuia i tua asin sina. O wāla la tau Tapuaiga. Ma le la tau tau whae whesili ai. O wāle manuia o ainga. No, mai kāle sia. Male malo. Mātou ki tālo mātou tua. Le whenga i o lau e kāre si au malana fontele. Ia iai le while mū o lau whio. Whai pē ia i lātou ta mawa inga o mawhau whaunga. Ia o wālawa le tauta ino o lau e kāre si au. Whama malu o ua āwanga le lei. I teimi uma tau au fia ai le fontele. E le ngata i le alo mātou i tua. Ia e mātou te tuina atu Samoa. Ma wha mai pesi o pesi ai le lalo langi atoa. E le ai ni vai la au. E ai ni tonga whatina. Ai mātou te whātua tua i la o fia. O lau whio lava o le fōmai. E malu ai Samoa. Se i whamalo lo Samoa e o awa le lei lo mātou tua. Fuanga wharu alu. Nei vai aso lo mātou tuma. Anga le lei la o whio. Whātonu whalau pēle nganga o la o whio. Ina ia uli masawa ma tau manu whamoe moenga umo. E vi ia lawa oero mātou tua. Ora mātou te tālo leo. Whātasi mana te tālo leo i le loto o le tamata lawa ia. Whaia pē i ailo whina ngala. Ai awa lawa maro mātou whātau ana. A o le while mu fo i o la o whio lo mātou tua. Tu mau le lunga ia te i mātou umalawa. Tu mau Samoa uma. Ana tama whanau i so o se atu nuku o le lalolangi. Whatasi ai mana maftanga mawhanwhana malo lava ngāmpa ia. Nei se i o i le whaavavau lava. Amen.
Ia manatu o lewa pofola le fala le talalilei ia ua longo whaatutuila fo isi o tātou atunuu i le upu fola lana wauna ua tō matau wai isi o tātou atunuu le ne Afiafi o le anganga whaafteitele le tāpenanga le tātou tofi le sunga ia mua au malu vise se fulu au afsosoani ma le ka le sia EFKS i apa hapa ia mo le tātou Tapuaiga le ne vaenga le Afiafi whamalo tāpena whaaftei saoni i lau sunga i le ao whaaftei mo tālosanga ia whaaftei fo i mo le upu tāua o le talalelei ia ua tō matau waisi o tātou atunuu whaamalo si au fo i le usunga fono le ka le sia le nei vai tau whaafo i pele mau i lau sunga i le ao ia walawa le taulolua i le whiau malanga luenga le atua ia maua pelo malosi le tino sili ai le malosi whalenganga ua whiau matiute ua tutofia i le atua ia maua fo i se malosi o le sunga i le whaletua ma le ainga lango sua i pea i le whiau malanga luenga le atua whamanua pea ma whamanua foi i tiute ma whaiva ese o loo wala au ina i le nei vai tau. Ai o manatu o leo no le Afiafi nei e iei fo il tātou whasalonga tu sao ma i le tātou lau mua tau sia le kalesia mai malua o le tātou whaingalotu pe a tāle i tu lai fitu e tu mai tu sao fo i le tātou au nanga tātou EFKS TV ia molo si le fia ia o vaenga mo leo le tāpenanga o le tātou fono fo i le nei tausanga tāle i tu lai fitu o le tātou whasalonga tu sao mai le ai karsia le kalesia i malua le kolisi whawhaifi au o le ai o le aso mai ai mal tātou sei masani o Samoa National Lotto le tātou hit free pe ona masani ai ia ona whaamai ai fo i leo le tātou pokaleme le Suluaulama ia tā pena le tu mai ina tu sao o le tātou whaasalalonga ia i le whainga lotu le nei vaenga o le Afiafi ia ai se sala ua se ngangana ua sala au nanga lau EFKS TV mo tātou pokaleme le Suluaulama ma tau te matua atu i tau finangalo whaaletua ia e mangalo aiso mātou vai ia whata o te fwoi malolonga le ne Afiafi au mai le nganga o le atua tātou maloloina i lona alofa tūnoa ia whaasili so tātou malosi au a fwoi fe au mga luenga o le aso fou o lo o whaatari mai manuia malolonga ale fono usu ale ekalesia mo fo se manatu o sunga i toi ina lau al fono tele ia fa pe fo le lo le fa ngalo nga to fia le tua fa le tua ia ole au fono ia moni manatu ia wala vale nga iluma ma le solo le o le tala le le tua ia e la ilana ekalesia ia Emmanuel tele fa sa usanga le ne Afiafi so mai tato Samoa National Lotto hit free a maia ia ona tapena mai foila ia o le tātou whasalonga tu sao mai le kolisi whawhaithi au i malua au soele fono le netau sanga i le tātou whainga lotu pe a tāre tu lai fitu ia pe fo en whailo atu mua e whese tai foina i tātou polkalame ona o le tātou whasalonga tu sao i le nei vaenga o le Afiafi manu e tele ne Afiafi whasausonga Samoa alofa tele atu tātou polkalame le Suluaulama tātou toi whailo ai fo i se taimi o iluma tai au tō whasoi fua. Hatalo fat Samuel e netu la le aso, yol temi whaine lo sei masani lo Samoa National Hit 3, ilo na sei numero fast from alfa, yaso mafua was faraile vai aso taitasi, fatasi mai fai mali malon malo, awasi aki no tato maa. Hau whanga solo se aki no tato maa, whamnato atu ava no masani ne whaina e ta alo mai ei, musa ili mai ei so lucky. Ava no mo mole straight, tolo numero sa sao, pox, tolo numero lucky so se fatu langa ina. Front pair, lua numero sa sao le pito i luma, back pair, numero sa sao e lua i le pito i tua, le lucky one, numero tasi le pito i luma, ma le combo, numero lucky e tolu so se fatu langa ina, e au fia i ma le straight.
Nele naua mai ana se aki ina tātou maa, whasau ni se peni ma se pepa, wha mawina e tātou no mera laki, manu ele mati. Tātou numero mua ole numero 5. Our first winning number is number 5. Tātou numero lona lua o numero tasi. Our second winning number is number 1. Ole tātou numero muli ole numero 7. And our third winning number is number 7. Doi whaafonga mai o numero laki nei, numero 5, numero tasi, male numero 7. 5, tasi, 7. Le nā Samoa se whapoponga le nā lau se ili nei aso, tu li tau me la aso tai au, ma sa ili me iso laki tō wha asoi fua.